Ҫӗрулми, крахмал, нефть. Ҫак сӑмахсем Елчӗк районӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Елчӗк тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Кӑнтӑр районӗнчи ҫӗр хуҫисемпе епле ӗҫлесе пурӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Хӑвӑл ҫырмара ҫамрӑк нумай. Дмитрий Трофимов акӑ нумаях пулмасть агрономра ӗҫлеме тытӑннӑ. Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнчен вӗренсе тухнӑскер халӗ ялтах пурӑнать. Вырӑнти хуҫалӑхра унӑн ашшӗ, тӑванӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем ытлашши юласшӑн мар ялта, хулана васкаҫ. Но если желание пулсан ялта юлма пулать. Самое главное кӑмӑл пултӑр. Ялта ӗҫ пур. Ҫӗрулми чӑвашсемшӗн иккӗмӗш ҫӑкӑр, Елчӗксемшӗн пушшех те. Кунти хура ҫӗр ҫинче питӗ ӑнӑҫлӑ ӳсет вӑл. Ҫавӑнпа та кунти хуҫалӑхра кӑҫал ӑна 240 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Сорчӗ те республикӑра чи лайӑххисенчен пӗри. Хальлӗхе 30 гектара яхӑн кӑларнӑ. Ӗҫсем малалла хӗрӳ пыраҫҫӗ. Комбайнсем епле ӗҫленипе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Пахча-ҫимӗҫ управӑшӗсем пурри ӗҫ вырӑнӗсемпе укҫа ӗҫлесе илме май парать. Ҫавӑнпа та хӑюллӑнах ӗҫлеме сӗнчӗ вӑл предприяти хуҫине Хасиятулла Идиатуллина. Правительство енчен пулӑшу пулатех, терӗ Олег Николаев. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени пире, паллах ӗнтӗ, чӑн малтанах тупӑш нумайрах илме май парать. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак тупӑша илме пирӗн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем туса, ҫӗнӗ производствӑсем йӗркелесе пурнӑҫа йӗркелеме тивет. Паллах ӗнтӗ, пирӗн ялта аталанма майсем те самаях нумайланса пыраҫ. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫ вырӑнӗсене ҫынсем килсе вырнаҫӗҫ, ҫынсем пырса ӗҫлӗҫ ӗнтӗ. Пирӗн тӗп тӗллев ӗнтӗ ытларах ҫак ӗҫ вырӑнӗсене ҫамрӑксемпе тивӗҫтересси, ҫамрӑк ҫынсене те тивӗҫтересси. Вара ӗнтӗ эпир ялсенче паянхи кун тӗрлӗ енлӗ ытти пурнӑҫ енӗсене аталантарни те вырӑнлӑ пулать. Предприятин управ вырӑнӗсем ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Ку вара ялта пурӑнакансене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет. Аслисемпе пӗрле ҫамрӑксем те туртӑнаҫҫӗ ял хуҫалӑх ӗҫне. Елена Перепелкина 18 ҫулта пулин те йывӑр ӗҫрен хӑрамасть. Тӑван тӑрӑхри хуҫалӑхра ҫуллахи вӑхӑтра вӑй хунӑ вӑл. Ман хамӑн укҫа ӗҫлесе хам валли япала илес килет, аннерен йӑтас килмест. Хам ӗҫлени лучше лайӑхрах туйӑнать. Ҫавӑнпа шут тытрӑм ӗҫлеме кунта. Эпир кунта умара тӑпрана илетпӗр, и ҫӗркума, и авресе те пӑрахатпӑр. А лайӑх умӗсене сутаҫҫӗ и мӗне подвала яраҫҫӗ. Ҫӗрулми тухӑҫлӑхӗ хуҫалӑхра ӳссе пырать, ӑна сутма майсем пур. Ҫавӑнпа та упрамалли тепӗр икӗ комплекс уҫнӑ хуҫалӑхра. Вӗсем юнашар районти Комсомольски районӗнчи Йӑлмахвара вырнаҫнӑ. Инвестици проекчӗсемпе усӑ курса 29 миллион тенкӗлӗх теплицӑсем туса лартнӑ. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Скворцов.